muscolo, nervo, sistemo. Muscolo, muscola sistemo. Nervo, nerva sistemo. Muro, annonzi, gazetto. Murannonzo, gazet annonzo. Li annoncas la nomon de la sekvanta parolanto. Homo, capo, oculo. Visaggio, capo, orelo. Vangharoi, lipharoi, barbo, colo, ŝultro, brusto, brako, kubuto, umbilico, ventro, mampinto, mamo, talio, coxo, braccialetto, mano, ungo, fingro, nastruo, lipo, buŝo, dentoj, lipo, mentono, colo, colceno, palpebro, oculharoi, oculglobo, palpebro, umbilico, ventro, femuro, haro, frunto, brovo, oculo, naso, orelo, vango, orelringo, genuo, crudo, maleolo, piedo, piedfingro, ungo, plando, calcano. Anekdotoj. La surdulo en la domo. Kien vi iras, fiŝkapti? La surdulo sur la strato. Ne, mi iras fiŝkapti. La surdulo en la domo. Ho, mi supozis ke vi iras fiŝkapti. Knabo. Ĉu vi vidas la du bovinojn? Knabino. Jes. Unu estas blanca, kaj la dua bruna. Knabo. El la blanca ni melkas lakton. Knabino. Kaj el la bruna? Knabo. La bruna? Kafon. Vosto. Patrino. Se vi batos la katon, mi batos vin. Kaj se vi tiros ĝiajn orelojn, mi tiros viajn. Knabino. Mi tiros ĝian voston, do. Knabino. Ho, patrino, la telero estas malpura. Patrino. Ŝ! Tio estas la supo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 21, 32, 43, 54, 65, 76, 87, 99. Diktografo,
fino de la oca leciono. Verku almenaŭ unu frazon el ĉiu bildo, laŭ via kompreno.